Hi guys, I hope everyone is doing good. Ajawui video hi iwui ngasotnaowui avana request kasāna, a hi hyperthyroid kazāda kasānghaira, khava medication sādalei da hānga. Ana kashak kazāwui maramli shengmeida mathāmeida theikhuingaihaokida request kasāna. Ithumna hyperthyroid kajiwui maramli matāranglakha ina hormone hi khi, kala hormone bingwui function, khamataiya avavawui function chi ina nathumli hāngmiga. Chieina ngasoda thyroid hormone wui signs, symptoms, causes, chieina ngasoda hyperthyroid khi, kala hypothyroid hi khi, kashak kazā goitrogen wui kazang hina ithumli trigger sāngasakda khalei, thyroid hormone li kazāngasakda khaleiwui maramli ina share sāmiga. So let's dive in. Thyroid hormone wui causes, symptoms, kala kashak kazā, hyper sākahai tharan, kala hypo sākahai tharan, khi mamei shaira khala kajiwui maramli mavāranglakha ina hormone hi khi kala kachina secrete sā kaji hunnakha share sāmiga. With the help of hypothalamus, pituitary gland hina ayur ayāyā ngateida hormone hi secrete kasāna. Ithumna pikhangai, manakhangai, malung khavāt, kathai, shaikhangai, khangachee, saikora hi pituitary gland na hormone hi release sālaga function kasāna ithumwui phasāli. Hormone hi chungnai kala maphāmana, kajiva imbalance sākahai tharanli kazāt leihaowa. Teonai kala kazāt lei. Chieina aliva right amount ya, hyper maningla kala hypo maningla kha aliva neutral eina haiki kajina. Khareli ithumna pituitary hi kali lei kaji hi phaptāngarumsa. Pituitary hi ithumwui akuili manggan thārikha, a hina secrete kasāna hormone ngatei ngateida. Pituitary gland hina kasā hi mangāvak, akui mangā, kala akuivak khanukta leiluiya. Hili ithumna shepshi tuina khi hāngkhala jiakha anterior kajipa hinava mangā khamei. Akuiwui mangāvak hili anterior hoi. Chieina aliva anterior lobe hina hormone tharuk secrete sāya. Kala posterior kajiva khanukvak, khanukvak va khamei ya, further back side. Hipa hina hormone khani release sāya. Chieina aruina hāngkahai anterior hormone tharuk kasā, kala posterior hormone khani hi with the help of hypothalamus, pituitary gland hina hypothalamus wui khangachon khuilaga secrete kasāna hormone bing hi. Chieina aming chi ina hāngmiga. Anterior lobe hipa hinava hormone tharuk, khamataiya hormone tharuk release sāya. Khareli aliva PRL hoi, chili prolactin. Prolactin hinava main sāda kathākhala jiakha ithum naona khaung. Preinaobingna nao pharākahai tharanli nao ana khaung hi prolactin hormone hina secrete sāda nao ana ungkashapna. Chieina hiva childbirth wui thili function sāra. Chieina chiliva prolactin hoiya. Kakhaneli growth hormone, hipa hiva GH. Growth hormone hina ithumwui hakkasang, reikasang, development, overall development li ana hormone hina function kasāna. Hipa hormone, growth hormone hi teona luiakha mahaksangthukida akho shiphuk tukhao. Hormone pa hi chungna luiakhava akho sāngna luihaowa, chieina hi chungkhala, teokhala machāmana kha ava right amount chili secrete kasā tharanli ithumwui phasāli kala ithumli reikasang, hakkasang chi khuikharāna. Chieina hiliva GH kajiva growth hormone da hoi. Kakathumali adrenocorticotropic hormone, hipa hiva ACTH. Hili khi hokhala jiakha ACTH hina ina hāngluishitga, adrenocorticotropic hormone hoi. Hiva kidney wui atungchangli adrenal gland, hipa hina ithumwui stress jaorali yang, ithumna kachot or stress kasā or khangachee, flight or fight, khangamu yang, chieina flight or fight hormone hoya aliva, kala ithumwui cortisol kaji stress hormone hi arui ACTH hina secrete kasāna. Ithum ngacheenā kahai, ithum or thāda stress khalei hi hormone pa hina katonga regulate kasāna. Khamateli luteinizing hormone, hipa hina LH, hipa hi ithumwui shanao kala mayarnaowui hormone yang, ovulation, shanaobingna ovulate kasā tharanli, kala khamakhao thākharā, chili langmeikharda ithumwui shanaobingwui characters, reproductive system wui shanaobingwui characters bing hi hormone hina function kasāna. Mayarnaobingwui eina yangsa jiakha testosterone level, arui mayarnaobingwui hormone. Shanaobingwuina specific sāmeida hāngsa jiakha estrogen hormone, hithāda hi LH hormone hina secrete kasāna. Hila chungnaikhala, teonaikhala maphāmana. For example, mayarnaoli hormone, arui LH hormone hi, hipa hina testosterone level hormone hi release kasā tharanli teonaikha muscle growth hi maleimana, or kapang chi vāthaowa. Chungnaikhala again chi machāluimana. Shanaobinglila hormone pa hi teonaikha kazāt khangatei kachungkha kazai. Chungnaikhala again machāluimana. China hormone bing hi right amount kala right level li haiki kachina. Mathangli follicle stimulating hormone, hipa hinava FSH hoi. Hila shanao eina mayarnaobingwui characters ana form sākhamina, mayarnao eina shanao khangatei akhon ranu, ara ranu, or sex hormone bingwui development katonga chi follicle stimulating hormone hina khuikharāna, puberty attain kasā kathāda hi katonga hi. Khanaowali anterior lobe hina khi secrete sākhala jiakha thyroid stimulating hormone ya, TSH hi arui ina hili elaborate sāki kachina. China hipawui hi matāranglakha ina arui posterior lobe pituitary wui khanukvaknala hormone khani secrete sāya. Chipa chiya oxytocin hormone ya, oxytocin hinala ithumwui leikashi love hormone da hoya, aliva social bonding, ava eina nao bond kasā or leikashi kharā hi oxytocin hormone hina kharāna. Kala hipa hina function sāhaokida ithum social bonding or leishi khangarok hi oxytocin hormone hina sākhangasakna. Mathangli arui posterior khanukvakwui pituitary lobe hina khi hormone secrete sākhala jiakha antidiuretic hormone, hipa hinava ithumwui kidney hili how much water to conserve ya, kayākha water conserve sāra kala water regulate, balance sākhamina hipa hina. Water concentration hi high sānaluiakha blood volume kala pressure of the blood hila high sāluihaokida again hipa hi ithumli phasāli maringkaphā or kazātla rāluipaiya. China right amount of water hi conserve sākhamina. China hipa hi antidiuretic hormone hina regulate sākhamina. China hormone bing hi kachungkha lei kala athumwui function hi kachungkhana, kha ina teomeikha outline chi, theikhangai chi ina outline hi teomeikha share kasāna. Aruiva ithumna TSH yang, TSH wui hi thyroid stimulating hormone li athumwui causes, symptoms, kala kashak kazā khi meishai kaphāra kachili nganāngarumluishitsa. Arui thyroid stimulating hormone hina khani sāda chemical khani chihoshok-e kajiva, akhapa chinava T3, akhapa chinava T4. Athumwui full form chiva T3 liva triiodothyronine ya, triiodothyronine, T3. Kala T4 nava thyroxine hormone ya. Hi hi thyroid hormone na release kasāna. Chungnākahai tharanli maphāmana, teonākahai tharanli maphāmana. China hormone pa hi T3 eina T4 hi teohaiakha hypo hoi. Kha chunghaiakha, chungda secrete sāhaiakha hipa hili hyper hoi. China hipa hi kateo kala kachungla maphāmana, kha normally, normal balance haiki kachina. China aruiva ithumna causes hi yangngarumsa. Hyperthyroidism kajiva, hipa hiva overactive sākahaina yang. China hili khi mamei ithumna causes hi kathākhala jiakha, ava, aliva common sālāk kahai disease hi autoimmune disease kajiva Graves disease da mashāhaira khala nathum, kha aliva Graves disease hoi yang. China hipa hi leikahai tharanli phasāli maringkaphā kachungkha rāshungra kajiva inflammation la leira, kala hipa hi excess sākahai tharanli symptoms ithumna theipailāk kachibingva sweatings, chungmeida na sweat sāra, kala na weight loss la leira, Kala emotional instability sāhaora, chili langmeida appetite hi chungsanghaora, laga apāng or apāng thāda ot object akha singdala kakathir yang, thāda tremor kasā chi leira, kala irritability, malungvāt kasār, malungvāt kathakla leira, nervousness, kala gastrointestinal lila problem lei. Hibing hina T3 eina T4 hi chungkahai tharan yang, chiva hyperthyroidism li kasāna hi. Chieina hiwui treatment hiva mei, of course, tablet medication kachungkha lei kha, medication tablet kathā treatment chi mavāluiya kajipa chiva kha arui theipailāk kahai symptoms chi ina teomeikha hāngmihaira. Khangatei ithumna theiki kajiva memory loss la leiya, kala chili langmeida thāda memory ngazansang kahaila leiya. Hypothyroidism nava, hipa hinava under secretion sākahai T3 eina T4 hi teoda secrete sāhaokida athum khi mamei khala jiakhava, hipa hilakha memory hi tenao ngazanmeihaora, chili langmeida akharokli khawar goiter hi, hipa hi haksanghaora, kala akhongli kahaka wor kashok chi leira, langmeikharda shanaoliva abnormal bleeding hi arui menstrual cycle kasā tharanli bleeding hi heavy sānaora, chungnada flow kasā, or many days flow kasā chi leiya. Skin hi dry sānaora, langmeida kachot maram maleila thāda chotchon kaji, kala intolerance of cold, maram maleila sik kazār, or makui kazār, aphei apāng makui kazār hi hypo li khaleina. Langmeikharda restlessness, kasai kha mapam kapai, kala energy level hi low sāra. Chili langmeida ava depression, wukkhanang kazār hi hypothyroidism li khaleina. Chieina T3 eina T4 hi chungna kahaila maphā, teona kahaila maphāmana, chieina right amount of khilei chemical release kasā hi phāya. Chemical jiakha thyroid chemical li kahāngna. Chieina hibing hina ithumna theikhangai signs and symptoms na. Chieina kashak kazā vak vāsa jiakhava goitrogen wui kashak kazā hi hyper ranu, hypo ranu makashai phāya. Table hili ina teomeikha display sāhaida lei. Lockdown sāhaokida kashak kazā thingna rahā hi katonga masamphangthura. Kha ina teomeikha hāngsengai goitrogen kajiva, goitrogen wui sharuk hi cruciferous li kazangna. Cruciferous hi jiakha arui hili haihaida khalei broccoli, kala cauliflower, cabbage, bok choy. Hikathā hi goitrogen wui sharuk zanghaokida thyroid kazā kahaibingwui vang machāmana. Chieina hipa hiva nana shaira jiakha mathālāk eina overcook sālaga kashaina phāya. Ina tip akha mika kajiva tara kasāli soak sāhailaga or blanch yang sāhailaga, submerge sāhailaga, chiwui thili tara chi discard sālaga hāngkashaina phāya. Kha mathākhamei pava thyroid kazāakha makashaina phāya, avoid kasā hi phāya goitrogen wui sharuk hi. Laga hypo kajiva low T3 eina T4 liva sugar hi mei, sugar hi chungdala mashailu. Hipa hiva hypo lila hyper lila na. Kha mataimeikapta hypo bingva machi hi iodine sharuk kazang hi kashai phāya. Hili teomeikha ina machi ayur kathum display sāhaida lei, akhana pink color pa hinava, hipa hi sea wui machina. Laga aruihon ma desert wui machila shokhaira, rock salt la shokhaira, ithum ramvakwui hao machila shokhaira. Chieina hipa hiva broccoli wui lemli khalei pa hinava haowui machina. Chieina pink color pa hinava khileiwui sea wui machina da aruihon kathar shokda lei. Chieina machi hi yanglaga iodine sharuk kazang machi hi kashai phāya. Chithākha hypo bingwui vangla phāra. Kashap eina tangda nguikahai process zatkahaiwui ayur kala sugar chungna kahaiwui ayur hi mashailu, fresh kashak kazā thingna rahā shailu, kala shaira jiakha mathālāk eina cook sālaga kashai phāya. Chithākha goitrogen wui chemical compound chila remove sāshapa, kala eliminate sāshapa. Chieina to wrap up, yang, summary sāda hāngluishitke, thyroid hormone hi ayur khani leiya, akhanava hypo, akhanava hypo da condition hi khaleina. Chieina hipa hi hyper jiakhava chungnada secretion sāhaina T3 eina T4 hi. Kala hypo pa hinava low sāda sāhaina, low jiakha underactive sāhaina T3 eina T4 hi. China signs and symptoms hi ina athang hāngkahai thāda sik kazār, kachot, memory loss kasā, wukkhanang kakazār, hithāda hi kala energy makhalei hina sign and symptoms na. Kashak kazā hi goitrogen wui sharuk chi mashaialu, cruciferous wui sharuk hili display sāhaida khalei hi mashailu, kala machi shaira jiakha iodine sharuk kazang shailu, kala process wui sharuk, sugar wui sharuk, kala undercook sākahaiwui sharuk chi mashaialu. Thank you so much for watching. I hope you have learned something. Alright guys, thank you so much for watching this video. Please don't forget to like and subscribe our channel.